Alep magtua ma halak akana daulat magpangalaho akana magpangalahon batik ni Adonai. Magtua mahalak akana mangaradoti akka panidangion nai akana mangaluli ibana sian nasaroha huhut akana so mangulaun hageduhon akka na makapungi akka dalanna nunga ditonahoko akka paretam siradotan sidutu au ni sai maksihot akka dalaku mangaradoti akka aturanmu dungi dang tagamon tak urak au molo saihu parateateon sude akka tonami sai mandok mauliate ma au diho sian hati goran ni roha molo huguruhon akka uhum ni hati goran mi sai taku do akka aturan mi unang tung tarikon nau situtu. Bet maghite-hite aha tababotok doli-doli lakana molo di pahobak-hobak tu hatam sai hulului do hosian nasa rohaku unang tung loa sau lilu sian akka tonami nunga hupa job hatami di bagasan rohaku ai nunga magdosa au tuho pinuji ma Adonai pinuji ma ho ale Adonai sai podaon ma tuau akka aturan mi nunga di pajojok akka bibihon suneuhum akan naruak sian pamangan mi hisado rohaku midadala niaka panidangionmu asamida nasa hamoraon sai papiki-pikirokku do akka paretam jala sai berengoku do akka bugasmi sai hu hahilasod do akka durami dang tagamon halupa hodoku hatami. Kimel magdengan basa mahotu na posom pangulu maau asa huradoti atam sepabuha mamataku asa huida halongangan akasiat batimi pai solat doau di tanoon unang tung tabunion akka tonambi sianau malapot do rohaku makalunguton aka urumu mani patari mangonai hatam doho pamula siakan na cukat roha akan na manipil sia tonami kilingi ma sianau haurandor hareaun ainunga huradoti aka panidangyormi udul piaka raja manutupi mangaloau se aka turami do dipikir-pikirin na posom tongon aka panindangyon mido hasoloa ni rohaku aka ido jolma panuturiku. Dalet lohot direre do rohaku sai pangolu maau hobak tu hatam hupa jojok do akka dalaku jadi jalusi hoau sai podahon matuau akka turami sai pawaiau mangatusi dalan ni akka paretam asau pikir-pikiri halongangan akan nabinahin mi malapot do rohaku dibain hoso-hoso sai pahehe maau hobak tu hatap sai parolang masianau dalam pangasion jala asini roharo tuau batik mi nunga hupil di dalan hasitongan akahumu nunga ubain tujolokku sai maksihohot doau diaka panidangionmu unang tumpau kakau ale Adonai seidalani aka tonami do tulusokku ainunga di palubang horo hakku. He sai podaon matuau ali Adonai dala niaka aturan mi
asa ugadoti go di ujung, sai pagawayau, asa ugadoti patikmi, cala hujau cokon sian nasa roha, sai panonohon ma, tuau dalan palobong niak katonami, ai lomodo rohaku disi, sai paedeng marohaku tuaka paninangionmu, unang tungtu paghilangon, sai pasapu maaka mataku, unang magnida na soga beak, sai pangulu maau hinohon niaka dalami. Hajong cokon matua tunaposom bagabagam tagak tubiyang magadapotko. Sai pasapu mahau rahoku, nau hu holsohon adenggan doaka humi. Idama, sai hu haulungu todo aka pagetami, sai pangulu maau hinohon ni hati korani. Five. Sai tol hasma tuau aka asini roha ale Adonai, hatu aon mipe, ober tu bagabagam, asa hu aluson sadahata, tuna mangelesiau, ai makaposan tu hatam doau, jala unang tumpah husas situtu, hata hasitungan nisian pamangaku, niakau humi do nahu haluguton. Sai totong dogadotaku patik mi hodi saleleng ni lelengnya, sai magdalan-dalan maau di halabason, ai hu hariko tido aka paketam, sai hata hodoku do aka panindangionmu di jolo ni aka raja, caladang hai laonoku, cala sai upakate, cala sai upatare-tare do tangaku totonami, akan nahu haholongi, cala sai pikir-pikiraku do aka turanmi. Zayin, sa ingot mahatam tu na posom, na pinalungutonmu tuau. Sai odo sabab ni kohaku di pagdangolakon, ai baga-baga mido pangoluanau. Masa elisitutu do akan najukat roha tuau, alai dan manimbilang roau sian patik mi. Sa ingot do akau humu sian nagobi ali Adonai, jadi sabab marohaku. Magpiak-piak do murukumi dapak jahat, akan natumadikon patik mi. Jadi gabedek kuduaka turan mi di bagasan bagas pai solatoki. Sai hingo tido bonginai guang mi ali Adonai, jalahu gadoti patik mi. Odo nasorang tuau, sai gadotaku akaparetam. Het pagcabagoku doho ale Adonai, nunga pula hudok, sai gadotaku do akahatami. Mahugajo do au tubo himi sian nasaroha, asimagwam diau hobak tu bagabagam. Nunga tunggu tibangi aka dalaku. Jadi sai mulak tu aka paninangyo mido patu. Sai humalapuk do au, caladang hu habed daun mangaradoti aka tonami. Sai dihaliangi aka ari ni aka pagjahati do au, yang go patik mi dang hu halupaun. Hehe do au tongabongin lau mandok mauliate tuho ala niaka uhum ni hatigoran mi. Ale nusudiaka na makabiari hodo au, godiaka na mangaradoti aka paketam. Kok asini roham do tano on ale Adonai, sepodaon matuau aka aturan mi. Tet nungga dengan uhumi di baikku tunaposom ale Adonai, hobbak tu hatami. Sepodaon matuau rohaha patason, dohot pagbinotoan adenggan, ai hu hapok siai do akatonami. Tagan sotak jepolau, sai lilu doau, ale anggon waing sai baga-baga mido nahu radoti. Denggan do humaroha, jalapak denggan basa, sai ajaron matuau aka aturanmi. Sai patubu-tubu gasa do, akan ajukat roha mangalawau,
Yang gowau segado takudo aka paketam sian nasaroha. Dang mangilala rohana sida songo tabu-tabu. Yang gowau patik mido nahu hilason. Utuk kudoi natak jepoliau. Asahu gugon aka tukan mi. Tagana do di rohaku patik sian pamangan mi. Asa sere dohot perak maribu-ribu. Aka tangan mido tumopa au. Cala pau liuli au. Saya pagai au. Asa ugugon aka tonami. Ia di ida akana maka biari ho au. Saya lasma rohana sida. Alana huhalunguton hatami. Nunga huboto alea donai. Hati gogan do tongon aka humi. Cala magdongan habuk juodo di jepol ho au. Saya apul-apul tuau manian. Asini rohami hobak tu bagam tu naposom. Saya toha sama tuau akka asini roham asa mangulu au. Ai patik mi donahu haliason. Saya tak urak ma akan na cukat wai ala dipatukiau maghite-hite gabus. Yang goho saya aka paretam dohu pikir-pikiri. Saya mula tuau ma aka nama ka biari ho dot aka nau boto aka pandindang yon mi. Saya sisang ujung maruhaku tu aka aturan mi asa undang tak urak kau. Kaf. Pola mahiu rohaku di bain si holna di hatu aon mi. Saya hatami do nahu halunguton. Pola do rabot akan mataku makalunguton baga-bagami akan inado. Adiged pe ulading apulon muau. Ainunga pola doson hajut bobak sinale ni timusau. Iyangu aka turan mi dang halu paon. Pola pigari-hari ni naposom. Andiga peda buon mu uhum tu akan namanga lotong yau. Nunga pola di hali akan najukat rohai akan godung tuau. Nasida akan nasomak parangi hobak tu patik mi. Hasitaungan dosude aka tonami. Pangasio di bain nasida mangalo tong yau. Saya uropi maau. O nari tung siap au baino nasida di tanoon. Alai laos sohu tadi laos sohu hati dik alai laos sohu tadikon doa kaparetam. Saya pangulu maau hobak tu asini roham. Asa ugato di panidangion sian pamangami. Amet go di saleng leleng nado hot hatami akaban wakicang ale Adonai. Maksudut-sudut do hasit tongan mi. Donga di pojak hota noon jadi hot macong-cong. Rasi rasa sadar jon hot do akau humu. Ayakan na posok do nasida saluhut na. At unang patik mi mahu hayason. Nunga leleng magaw di pagdangolakon. Go di saleng leleng nado dang tagamun hadu pahondoku akan pakitami ay maghiti-hiti akaido di panguluho au. Kok di hodo au, si padua maau, ay akatugami do nahurului. Say di agopi akapagjahati do au. Naing ako on na au, say aka panindangon mi do hupakati-hation. Say marujung do huida saluhuna pangabahan masaya kam do iyang gotonami. Mem. Masay huaholong iro patik mi say ido pikir-pikiri mani patari. Bisuka doau sian aka musuku di bain aka tonami. Aiko di sido au sa ledeng-ledeng na. Marohan doau sian sudi aka guruku. Ay say paninang yon mi do nahu pakate-hateon. Marohan doau sian aka natua-tua. Ay say hugadoti do aka paketam.
Sewa bada badoa kapatusian nasada lanagoa asahukaruti hatami. Daundungani pilau sian aka humi ainunga dipodai huau. Tumanggido baga-bagami didai awagoku sia situa niroba di pamangaku. Bina ini aka paketam doa maroha. Ala nido bain hagio nasadalan pangasion. Nun, hatamido sulu-sulun di patu, cala hatiuron di dalaku. Nunga pola huuarion, cala sai hua jojok kedo, mangaradoti aka humni hati koranmi. Tak jepositutu doau, sai pangulu maau ale Adonai obar tu hatam. Sai halomohon ma ale Adonai, aka pelian puji-pujian ni pamangaku sian nasaroha, cala ajakon tuau aka humu. Sai totong do hu homol-homol to tondik sai totong do hu homol-homol tondiki di bagasan tangaku. Jaladang hu hadu paun patikmi. Sai di tahun aka pagjahati do jogong tuau, alai lau somandi bil doau siat aka paketam. Aka panindangion mi do ubai pagjabaraku saliling-liling na ai hahilasot di rohaku do akai. Seupau duk do rohaku. Lau mangulaun aka tu kami saliling-liling na ko di ujung sogot. Sameh, sai hu hagigion do aka simeoleol, cala hu holongi patimi. Pangondiaku, cala lombu-lombuku doho, sehatamido dahu halunguton. Sumugut masyanau, hamu aliaka pakjahati. Sai aka tonan di bataku to kadotaku. Sai tiopi au hobak tu bagabagam asa mangolu au. Jala sai unang loas au ta urak mida na hinirim ni rohaku. Sai sade au maktua au. Sai sade au asa maktua au asa totong hu hailason aka aturanmi. Di pakhamuda roham dosude aka nama niprisian aturanmi. Ai gabus to si pautoto bindain nasidei. Di siapoko dosude aka pagjahat ni tanoon higa gubo-gubo di baheni hu haulongi do aka paninangion mi. Manidangi do ibuluku panonditon midaho jelahu habiari do aka uhumi. Ayin, sai hu ulau do uhum do hatigoran, sai unang loa sau upau ni yaka si ulaun gogo mangaloau. Si odiron mana posom tunadinggan asaunan dirupa akan najukat wahayau. Pola do kamu naka mataku makalungutan hatu wan mi. Dot baga-baga ni hati kawan mi. Bain matuna posom hobak tu asini koham. Cala podaun tu waku aturan mi. Na posom doau. Cala pagohai maau. Asa woto panindangion mi. Nunga jupang tiki ni Adonai pa inonaon huhum. Ai nunga ditobangi hala aka patik mi. Ala ni do bahin na halongi aka tonami lobi sian sere. Tongontai lobi sian sere palaki. Ala ni do bahin hupartongon salut aka paketam di saluhuna. Sai huagiguan do nasala pangpangasion. P. Tung nasumurung do aka pandindangion mi. Ala ini ubahin di jaga do tiko haku akai. Pangkapon ti aka hatami do patiu pangnidaan makoyot aka nauto. Seu pangang do pangamangaku jala maghoi ayaka tonami do nahuahuason. Sai do pakon maau jala siruam diau mengihutun uhum tuaka namaka haulangi kuarmi. Sai pohon malaka-lakaku maghite-hite bagabagam jala unang luas tirajai manang hajahaton dia au. Sai palua mau siam pangaku pau ni jolma asau gado tiaka paketam. Sai bain ma bohim paksinudang nuang posom jala podaun tua waka turanmi. Sai makbak do ilu di mataku hingga pasuk
ala so digadoti halak aka patikmi. Sadi nabona doho aliaronai jalana tigok do aka uhumu. Lungatung di titik koko babu hati goga do aka pandidang yonbu jala hasitongan situtu. Ngaitan doau di bain haju guloki ala di halupaun aka alokku aka hatami. Na pinedan situtu do baga-bagami jala holong goha ni maposom disi. Medbet beau jala lea yang aka paretam dang dumhu halu bahon. Hati gogan go disaling leling nado hati goganmu. Jala hasitongan do patik mi. Songgo pehagogotan do rasul saatu au. Yang aka tonami saihu haila soto. Sai hati gogan do aka paninangian mi go disaling leling na pagwayau asa manguluau. Kof. Sai jauh-jauh doau sian nasaroha. Sai alusi maau ale adonai. Segarotakku do aka aturan mi. Sai jauh-jauh au tuho tupahi maau. Asa sai hugadoti aka paninang yon mi. Hujo loani do buha siang aga sama ngau aka hatami do huhaulunguton. Di jolowani aka matakku do aka gasi bongin. Naik mamiki-mikiri baga-bagami. Saya tangi masawaki hobak tuasi ni roham. Saya pangolu maau ali adonai. Hobak tu aka humi. Tu modok donok do aka si haya jahaton. Holang do nasidasian patik mi. Donok doho ali adonai. Cala hasitongan do sude aka tonami. Tibu hiat do huboto sian aka pandindang yon mi. Pabahodo pau cakot akai ro disa ledeng-ledeng nah. Res, sai tata ma pagdangolakon jala palua au, ai dang hu hadu paun aka patik mi, badahon ma pagbada aki, jala palua au, sai panguru ma au, ala ni baga-bagami, madau do hatu waon sian aka pagjahat, ai dang dilulina sida aka aturan mi. Torop do aka asini roham ale adonai sai palua ma au hobak do aka humi. Torop do aka silotongi do hot si sosakau lauso manipil do au sian aka pandindangi on mi. Huida aka pagjehe jala gine ate-ateku jala alaso digadoti nasida baga-bagami sai tata ma asa sai huhahologi do aka paketam ale adonai sai pangulu ma au hobak tu asini kuham kasitongan do pangaripunan ni hatam cara go disaleleng dulu cara go disaleleng na do nasa uhum ni hati go kami. Sin dilotongi aka raja doau soada alana alai holan hatami dori habiare rohaku maghilas ni roha doau ala ni baga-bagami songon halak na jupangan godang taban huhagigion jala huhabia soto si pau toto huhaholongi do ianggo patikmi pitu hali na sadari hupuji ho ala niaka uhum di hati goranmi magdame situtu do akan namakaholongi patikmi jala dang adong paktutuhan tina sida sai huhalungu tondo hatu auni ale adonai jala huulau nakatonami sai digadoti rohaku do aka panindang yonmi jala huhaholongi situtu jala huhalongi situtu akai sai hugadoti do aka paketam dohot panindang yonmi ai di jolom do saluhut aka dalaku.
Taf. Sai loas ma alu-aluku dumonok tubohim ali Adonai, sai paroaye ma au hobak tu hatam, sai tohas tu jolo ni bohim ma anggu ki, sai palua ma au hobak tu bagam-bagam, sai magbulakon puji-pujian ma aka bibirku, ala di podauko aka aturan mi tuau, sai tarias honokku ni dilaku do bagam-bagami, ai hati koran do akat to nami saluhuna, sai ditupahi tangan mi maau, ai nungau pilit aka paketam, sai di halunguton rohaku do aka aturan mi, sai di halunguton rohaku do aturan mi ali Adonai, jala patik mi do hasudungan ni rohaku, sai mangulu matodiku asa hodi puji, jala ditupahi aka uhumu maau, na lido doau songon biru-biru namago, sai lului ma na posom, ai dang hualu paut aka tonami.